hello to lo pa a enge yana I tha em I chaw em chaw lo ve taka thing mu tur che kan ni o em te hei mu em amoi ti em voin kan chona khan kanu khan min lo le saka atlom le phel le nga la amoi ka tian yo amoi ti ve em amoi kha tero kanu amoi tero takina voina ka pon le chu ikin mai soi me lova idu to sam vak lo mi a chonak to ka kanu nen kan bazar le dona e chong renga ni lengin na ka to ka chaw ve chu wangin ka bol a thua chong reng lo khan minom tir mai mai te nang ni chu ni lengin ina inoma chaw po om sin she ve na bui en thil ngai ti a o kanu a eng lawania tunai chu kan pa hi amuda fu lo thelo tuka hetiang hian rom te hi lo kaprim tu hila alo thlenu na amuda fu dom anang ka tia bui nang zongi fel thene in pa hian a pu lo le mai che I kap chen du em angai love kin chu kanu pa to a hetiang te hi kan ngai to le ne chon hei shem kanu kan pa khan kan anniversary ya mili sakhania karo te mai nia kalo ho e khai lo thleng to ni mo pa a I chawem perfume rum velka asha lo em ani le eng thu ma soi me lo buya eng thil ngi ti ta ka enge kanu khami perfume rim khai shime lo amo khami perfume leitur khan thlathum lai in khol kha buya isha to lo ame in anniversary ya in nu ipe khania eng tingi khang te khai the ngi mai the kanu khang te chu kumsom lem ta mai dai kha lom kumsom lem ta dai mi te chu eng tin nge rim pok she the to chu baga thil hlui ni to a enga nge khatiang rim te kha ka shed awangin surprise ka ka om le thenga khang rim te chu ke chon kala sha the renga sin inu khan imuti on vede unan te in kha perfume kha irum chung chung aka pasin buite o api nang chuna kinai lo potlin hona chuan e wana pang parte rim she to lo tur khopa boy ni tung suang cheo ipa kha hanin ta che he chung ko tania na thokrim vewe mo ain ti a ma se he hi a shelo wani in kan ti te chu bang ve mayan ni a achunga chengte zoke eng tinungtute kan ni zokani chu chu ipa hian a shelowa hanin ta che kanin chungi kaneng po thim meka kan hon pangpar te po achoi me khi